Mae pob cerbyd sy'n symud, pob lamp yn eich tŷ a phob tân sy'n llosgi yn defnyddio egni o'r rhyw fath. Ond, o le daw egni? Ydy'r egni i gyd yr un peth? Ac oes yna bwynt yn mynd i ddod lle nad oes modd i ni greu mwy ohono? I ateb y cwestiwn cyntaf, mae'n rhaid i ni ddeall ystyr deddf cadwraeth egni. Yn y bôn, mae cadwraeth yn golygu aros yr un peth, ac mae deddf, fel y gyfraith, angen digwydd bob tro neu fysa pethau jyst ddim yn gweithio. Felly, mae deddf cadwraeth egni yn golygu mae'n rhaid i egni aros yr un peth. Syml. Felly, os ydy egni wastad yn aros yr un peth, sut allan ni gael tân allan o bren, neu olew, neu lwmp o lo? Mae'n rhaid bod yr egni gwres yma yn dod o rywle. Sut all tanwydd fel pren greu gwres fel tân? Wel, mae'r ateb yn y pren ei hun, wedi ei storio fel egni cemegol. Mae'r pren wedi cael ei greu allan o ddeunydd byw, organig, ac wrth i'r deunydd yma dorri i lawr, yn sydyn iawn pan mae'n mynd ar dan, yna mae'r egni cemegol yn newid i fod yn egni gwres. Felly, dydy'r egni ddim yn cael ei greu na ei ddinistrio, dim ond ei droi o un ffurf i ffurf arall. A dyma ddeddf cadwraeth egni, a dyna ni wedi ateb yn cwestiwn cyntaf. Ac yr ail gwestiwn, dydy pob math o egni ddim yr un peth. Mae egni yn bodoli ar ffurfiau gwahanol, a dyma rai ohonyn nhw. Egni gwres. Wel, mae'r math yma o egni yn reit amlwg yn dydi. Y mwy a poeth ydy rhywbeth, y mwy o egni gwres mae'n rhyddhau. Egni sain. Wyddwch chi mai egni ydy sain? Yr egni sy'n teithio drwy'r aer at ein clistiau ydy'r don sain. Egni golau. Mae golau yn fath o egni hefyd. Y mwy o llachar ydy rhywbeth, y mwy o egni golau sydd yn tywynnu ohono. A mae'r haul yn rhoi llawer mwy o egni golau i ni na'r bwlb golau yma. Egni cinetig. Dyma'r term sydd yn disgrifio egni rhywbeth sydd yn symud. Mae gen rhywbeth bach sydd yn teithio'n gyflym tu hwnt, fel bwled o wn, lawer o egni cinetig. Ond mae gen rhywbeth mawr iawn sydd yn symud yn araf lawer o egni cinetig hefyd, fel eliffant yn cerdded. Wow! Egni trydanol. Wel, mae hyn yn amlwg yn dydi, achos mae'r ddyfais rydych chi'n edrych ar y fideo yma wedi cael ei bweru gan egni trydan. Egni cemegol. Dyma'r egni sydd yn cael ei storio mewn deunyddiau, fel nathon ni drafod. A mae bwyd yn cynnwys egni cemegol hefyd, ac mae ein cyrff ni yn ei ddefnyddio drwy fita'r bwyd. Dyma'r tanwydd sydd yn ein cadw ni yn fyw. Mae yn y fathau eraill o egni i'w cael hefyd, ond mae rheini yn rhywbeth i chi ei darganfod. Felly, sut mae'r egni yn cyrraedd rhywbeth fel ein ffonau symudol? Wel, drwy gael ei drawsnewid o un ffurf i'r llall tan ei fod yn egni trydanol yn ein ffonau. Beth am i ni ddechrau gyda'r tanwydd, y peth sydd wedi storio'r holl egni cemegol yma? Mae pwerdau, fel yr un yma tu cefn i fi, yn llosgi tanwydd fel glo mwyn i'r egni cemegol gael ei ryddhau ar ffurf gwres. Mae'r gwres yma yn cynhesu dŵr gan ei droi yn stêm, ac mae'r stêm yma yn troi tyrbinau mewn generaduron, generators. Y generaduron yma sydd yn troi'r egni cinetig yn egni trydanol, ac mae'r trydan wedyn yn teithio ar hyd gwifrau yr holl ffordd un tai a'n hysgolion mwyn pweru ein dyfeisiau. Felly, y tanwydd yma, dwi'n clywed chi'n gofyn, beth sydd yn digwydd pan mae'n stopio llosgi? Ydyn ni am redeg allan o drydan? Wel, ydyn a nac ydyn. Chi'n gweld, fe o allwn ni roed gwahanol dynwyddau i mewn i ddau gategori. Tynwyddau adnewyddadwy a thynwyddau anadnewyddadwy. Mae'r gair newydd yn ffitio i mewn i'r termau yna, yn dydi? Ac felly mae adnewyddadwy yn golygu rhywbeth sydd yn gallu cael ei greu eto, ac anadnewyddadwy yn golygu bod dim modd ail-greu'r tanwydd. Felly, os ydyn ni'n defnyddio'r tynwyddau neu'r ffynonellau adnewyddadwy yma, does dim angen i ni boeni os ydyn ni am redeg allan o danwydd. Ond, os ydyn ni'n dibynnu gormod ar y ffynonellau anadnewyddadwy, mae pwynt yn mynd i ddod lle ni fydd dim ar ôl. Dyma enghreifftiau o ffynonellau anadnewyddadwy. Glo. Mae wedi cymryd miliynau o flynyddoedd i'w ffurfio, felly bydd dim modd ei ail-greu unwaith fydd wedi cael ei losgi i gyd. Nwy naturiol. Esgysodwch fi. Fel glo, mae'r nwyon yma wedi ei cloi o dan y tir ac wedi ffurfio dros amser maith hefyd. Does dim modd cael gafel ar fwy o nwy unwaith fydd e wedi gorffen. Olew. Wel, dwi'n credu bod chi'n deall lle dwi'n mynd gyda hwn.
A dyma enghreifftiau o ffynonellau adnewyddadwy. Pren. Ein bod yn ei losgi, mae modd ailblannu coed. Gwynt. Mae hi'n wyntog yn aml, ac yn belled mae'r haul yn tywynnu, bydd gwyntoedd ar y blaned hon. Dyna beth yw'r holl felinau gwynt welwch chi o gwmpas y lle. A sôn am yr haul, mae egni solar yn ffynhonnell egni adnewyddadwy arall. Faint ohonoch chi sy'n gwybod am baneli solar tybed? Mae yna nifer mwy o ffynonellau adnewyddadwy i'w cael heddiw, diolch i dechnoleg fodern. Beth am i chi fynd ati mwyn darganfod mwy am y pwnc? Mae'n un hynod o ddiddorol ac yn holl bwysig i'n dyfodol ni gyd. Mae'n bwysig i ni feddwl am le mae ein hegni ni'n dod, ac os ydy'r ffynhonnell honno'n adnewyddadwy ac yn gynaladwy, bod y gydbwysedd yn cael ei gadw. Dyna'r allwedd i ddiogelu ein dyfodol.